All India Radio Kohima. Khihni August khinu 11pü nimung kamchiki 222. Khihni yapsu thuruk kingbah 86 lünde isa Yimkhiungrü münchi tankihchoh. Khihni yapsu hanso de thiyuso shakbo kheamikheahshihchoh. Akhuhde adungto imukbo. Municipal Affairs Department nü Pradhan Mantri Awas Yojana, PMAY-U yo beneficiaries 209 kilim tsüde rhimokhi dünkheak thsambah jihdo. Tuensang Battalion yo Assam Rifles nü Changlangshu ching security coordination küdang ludo. Tüsho arübe khinu thüne nimung chingnü 1510 Agniveer Army Recruitment Rally lupü lakhi thsungkheak Nagarü athunurübo aung phüngü bande mung yukbah lah. Thiyuso shakbo akhinü shude kheamikheahshihchoh. Municipal Affairs Department nü Pradhan Mantri Awas Yojana Urban PMAY-U yo beneficiaries 209 kilim atsüdakbe thüyam thsükhi mokhitbah thsambah jihdo. 32 municipal towns chingnü atsüdakbe 232 surveyorsbo kilimshe thsambah jihdo. Ha thsambahbo ju hüni Kohima ching Independence leangkhi kam 75 khiungkhi dün PMAY-U Azadi Ka Amrit Mahotsav yo münchi ching jihdo. Münchi ching Advisor Urban Development and Municipal Affairs Dr. Nikki Salle Kiri nü thakhi Modi yo mükheahkhi ju isa lomi ju self reliant kamshihpü tüsho api mükheahkhi ayan urban ching yochihrübo thsungkheak PMAY-U housing schemes bebah püpü welfare schemes ahihkhüh tankihjihbah lah de thado. Apinü thakhi Nagaland ching kilim PMAY-U boküpnü aung 31,281 thüyam thsüpü sanction thsüjihbah lah tütüshe ULB 32 ching town mahsam ching schemes mütankih de lah de thado. Thsambah ngürübo kilim makshe jihde Kirinü beneficiariesbo kilim tsüde rhimoa huhpü thsungkheak tutsükdo. State ching PMAY-U boküpnü aung 31,281 thüyam thsüpü sanction thsüjihkhi chingnü thüyam thsükhi ki ju aung 6,207 zando tüsho thüyam aung 100 tüsho thüyam aung 15 ju March khinu kamchiki 2023 thikheaknü azanbah. Tuensang Battalion yo Assam Rifles nü Monday nimung Mon District ching Changlangshu camp chingnü security coordination küdang ludo. PRO Assam Rifles nü thiyushak jihkhi ching thakhi security küdang ching Monakshu Village, Monakshu Town tüsho Mongjangli Village yo chairman, village council members, GBs tüsho akherü limberübo thsürübah locals samrü kilim jihdo de thado. PRO nü küdang ching thakhi local limberübonü Tuensang Battalion kilim mungtsü lashihpü tüsho development projectsbo battalion area ching rhimode yüpü arung jihpü mulongdo de thado. Assam Rifle Changlangshu Post Officer in Charge nü she localsbo kilim arübe Agnipath Recruitment Rally dün thanaka huhdo tüsho alala kilim Tuensang Battalion Headquarters ching pre-recruitment training jihde lakhi dünshe mükheahshihdo. Agniveer Army Recruitment Rally arübe khinu thüne nimung chingnü 15 nimung khiungde Rangapahar Military Station Dimapur ching lupü lakhi ching Nagarü athunurübo yüzahpü mürangpü lakhibo thsungkheak kimlak kimshi lakhi yumük dün thründungpü hüni Dimapur DC yo conference hall chingnü stakeholders department yo coordination küdang ludo. Recruitment rally ju Nagaland yo athunurübo rhimo müngüde larübo thsungkheak kuhi atsü khülang ah de thade ADC Dimapur Malo Hamsoi nü membersbo alalanü ha thiyushak ju alala kilim khiungshihpü mulong jihde rhimokhi dün asühkhi mükheahshihdo. Director of Army Recruiting Officer Rangapahar Colonel Rajesh nü amükheahshihkhi Nagaland chingnü recruitment rally thsungkheak athunurü aung phüngü bande mung yukbah lah de thado. Colonel Rajesh nü documentsbo verification thsüpü thsungkheak Education Department chingnü officialsbo yo arung yihnüpü lakhi dün mükheahshihdo. Apinü amükheahshihkhi rally ching ju pre-height tüsho documentsbo kheahbah kilometer 1.6 alishihbah tüsho physical akheahbah tüsho fitness test tüsho medical checkbo alubah. Candidates amokhitrübo ju October kamchiki 2022 16pü nimung Common Entrance Exam yukbah tüsho final result ju October akheamlim akhiukshihbah. Hüni National Federation of Postal Employeesbonü nationwide strike jihkhi ching Postal Employees Union Nagaland Divisionbonü she berungkhi hode Nagaland ching public transactionbo post office alala ching rihkhambah alakheah. Ha protest ha ju ha Postal Departmentbo ju cooperatization kamshihpü thsungkheak alakhi kheak ayachihde mumulongkhinü thsüchoh tüsho ha ju points muku charter ha ju khiungde National Federationbonü akheangkhi kheak arungjihde ha münchi ju arünü luchoh. Kohima chingshe employeesbo Postal Departmentsbonü Kohima Head Post Office yo island kheak binbah le protest thsüdo. All India Postal Employees Union Nagaland Division Secretary Daniel Thome nü athakhi thsürübah Kohima Head Office bukkhüp Post Office Nagaland ching lakhibo chi 333-bonü nationwide protest ching arünü arungjihde tüsho ha lümkhi mayekhi rhimode alakhi kheak ayachihde protest ching bedo de thado. Tüsho Thome nü athakhi kheakü arünü khiungde alakhi ju arokhoki pending lakhi all pension schemes tüsho mihtsürü hide ayuklopü tüsho arübo kilim compensation jihpü tüsho COVID-19 hode employeesbo asherübo thiyambukbo kilim sho lakh thürü compensation jihpü thsungkheaknü khiungde la. Ha All India Radio chingnü mutuklode thiyusheakbo kheamikheahshihchoh. Nüsanü harü thiyusheakbo ju News on Air apps tüsho AIR News Kohima YouTube channel chingshe anikukbah. Kohima District Administration, Police tüsho studentsbo alalanü Prabhat Pheris yo Har Ghar Tiranga yo münchi ching hüni national flag shuhbah le Kohima ching münchi ludo. Tüsho ha ju ha Kohima District Administration tüsho District Executive Force Kohima nü bebah le ha rally ju dangpung mahne ching Senior SP Kohima Kevithuto Sophie nü bebah le PHQ junction chingnü tsahde ibah tüsho Deputy Commissioner Shanavas C nü she chamkhüh bebah le Tinpati junction ching münchi ludo. Tüsho ha münchi ching DC Shanavas nü akhikhüh kheak thanaka huhkhi alala ju national flag shuhbah le isanü isa lomi independence ngükhi kheak akinjihde ha münchi ju alubia de thado. Tüsho apinü she ha püpü lomibo ching India ruk mihtsürübo apu apu lakhi trüksang o shitrükbo tüsho jakubo yaklibo tüsho culturebo alala püsüde alakhi ha ju alala thsürübah le mulong khülang thsübah le ha leangkhi ju khide akham lah de thado. Tüsho apinü alala kilim nihbe yam ching yungcho nihbenü yintsü yindopunbo khimshuh alasho yungsho officebo institutionsbo alala kilim isa lomi kheak akinjihde national flag ju ha khinu 13 chingnü 15 khiungde flag ju chingki azobo mükheahshihdo. Senior SP Kohima Kevithuto Sophie nü she athakhi citizensbo lomi ching alala ju isa yo jipürünü amürangkhi hodenü independence movement rhimode arükhi hodenü ha khihni isa sanghoso ju aso atsüchoh de thado. Tüsho Sophie nü India ju kheakü shitrükbo casteless tüsho tribeless society kamchoh de thado. Tüsho ha hodenü isa lomi ju amüngühlim ibah de thado. Art exhibition A Chain of Wisdom ju TAFA tüsho Art for Exchange Foundation New Delhi thsürübah le Advisor Youth Resources and Sports Zale Neikha nü RCEMPA Jotsoma Kohima ching Tuesday nimung münchi khimshuhjihdo. Tüsho artworks ha ju ha Nagaland, Assam tüsho Delhi chingnü thüne visual artistbonü rhimokhi huhbah tüsho art residency programs harübo ju August 1 chingnü tankihbah le exhibition ching huhde la. Tüsho münchi ching Advisor Zale Neikha nü athakhi mitan kiulongthsürü Neiphiu Rio yo limbekhi bukkhüp api yo mükheahkhi ju athunurübo shuhkihpü thsungkheaknü rhimode arükhi ju khün thsükhi ching, artbo ching, sports ahorikhi ching tüsho püpü ahihkhüh rhimobo ching athunurübo kilim kuhi thsambah atsü jihpü mürangde rhimode lah de thado. Tüsho apinü she TAFMA tüsho artbonü harok Exchange Foundation yo münchi lupü thsungkheak rukhüh thsürübah le harok exhibition hanbah arükhi tün asühkhi mükheahshihdo. Tüsho Neikha nü kheaküshe arübe kim ching she harok rukhüh thsürübah le ahihkhüh kheaküshe exhibitionsbo nangde global stage khiungde rhimode üpü thsungkheak thado. Tüsho Naga society tüsho culture tüsho heritage Nagaland ching lakhi harübo she alomi kilim mükheahshihde harok münchi lubia de thado. Nagaland ching hini samples chi 1733 mühakhi chingnü aso COVID-19 cases tuku ramkhitdo. Tüsho thsürübah le kheakü Delhi ju aung 358,795 cases bando. Tüsho ha tuksü chingnü tuksürü thüne tuksü ngukhi thiyusheak ngüdo. Ha thsürübah le tuksü ngurübo ju aung 335,521 khiungdo. Tüsho hini khiungde ha tuksü hode ashe dünjikhi thiyusheak müla tütüshe COVID-19 infection hodenü asherübo ju 2,648 ching la. Kheakü state ching active cases 75 la tüsho aung 1,560bo ju arü püpü statesbo ching olung kamdo. Indianü international terrorism kheak alode alala united tüsho coordinated thsübah rukhüh thsürübah le alolopü thsungkheaknü thado. United Nations Security Council session ching Threats to International Peace and Security Caused by Terrorist Acts yo münchi chingnü alokhi ching India's Permanent Representatives United Nations ching ishihki Ambassador Ruchira Kamboj nü athakhi khukjihrübo ju isa lomi alala thsungkheak khülang atrebe khülang tüsho kimlak khülang ah de thado. Apinü alala kilim khukjihrübo ju khürü püsüde mokhitbah mükheahde alala ju khülang ruklang akheahpü tüsho isanü arü kheak rhimopü ju yihnüpü lah de thado. Tüsho apinü athakhi kheaküshe mutuklode khukjihrübo thükheakshe isanü mokhitde akheahkhi tüsho politicization kamshihde alakhi hodenü UNSC yo alala membersbo UNSC harübo isa rhimobo ju mukuk müzam ngüchoh. Jumonü UNSC sanction regime tüsho UNSC ha alala ju khülang ki thiyusheak thru khülang thsübah le alalanü khukjihrübo kheak ayahchihpü ju amürangbe ah de thado. Tüsho Kamboj nü athakhi alala kheaknü mulong mütsübe ju kheakü lomi ching alala kheaknü notorious atrebe khukjihrübo mihtsürü amütsürübo yo case ju zosholobah lah de thado. JDU limberü Nitish Kumar hüni Bihar yo mitan kiulongthsürü binkiu thsungkheak thiyuchih tsühdo. Governor Phagu Chauhan nü Kumar kilim oath of secrecy thiyuchih kipdo. Tüsho RJD limberü Tejaswi Yadav she Deputy Chief Minister binkiu thsungkheak thiyuchih tsühdo. Nitish Kumar ju hanü mitan kiulongthsürü Bihar yo binkiu ching hanü tiya kipü thiyuchih tsühchoh. Tüsho Tejaswi Yadav ju hanü mahne kipü Deputy Chief Minister thsungkheak thiyuchih tsühchoh. Tüsho Kumar lung MLAs 105 kheak 65 political parties thüne chingnü RJD, Congress, Hindustani Awam Morcha tüsho Left parties tüsho independent MLA khülang bebah le api kilim yiplah. Tüsho thiyusheak khiki arün thsüde adungto yumukbo khülang mükheahshihchoh. Municipal Affairs Department nü Pradhan Mantri Awas Yojana, PMAY-U yo beneficiaries 900,000 kilim tsüde rhimokhi dün thsambah jihdo. Tuensang Battalion yo Assam Rifles nü Changlangshu ching security coordination küdang ludo. Tüsho arübe khinu thüne nimung chingnü 15 thiyak khiungde Agniveer Army Recruitment Rally lupü lakhi thsungkheak Nagarü athunurü 5000 bande mongyukbah lah. HIV duktsü jipdopü tüsho treatment lupü thsungkheak HIV duktsü test thsa akheahpü ju lang akhuhbe rhimoa. Mürang mükhühnü HIV duktsü ki alasho treatment lupü kuklah tüsho kam ashang shihpü tsüde alakukbah. Nü kheak HIV duktsü miki alalashe HIV duktsü mürheakpü tsüde nünü atünato bea. Test thsa akheahkhi tüsho treatment lukhi hode HIV duktsü ju ayipdo kukbah. HIV tüsho AIDS dünkheak thiyusheak alü mükheah alupü 1092 nipü kuklah. Ha thiyusheak ju Nagaland State AIDS Control Society hode public mulongkhi chingnü jihchoh.